Terima kasih Anda masih bersama kami dalam Sapa Indonesia Pagi. Saudara, hujan deras disertai angin kencang melanda kota Depok, Jawa Barat. Sejumlah rumah warga mengalami kerusakan di bagian atap. Salah satu pemilik rumah mengatakan sempat mendengar gemuruh pada bagian tembok atapnya. Tak lama kemudian, sebagian tembok dan atap rumah ambruk. Sejumlah warga lain juga mengalami kerusakan serupa dampak dari angin kencang. Hujan deras, terus anginnya kenceng banget. Pas saya lagi duduk di sini, tiba-tiba kedengaran bunyi krak gitu. Terus langsung bruk, langsung ambruk itu rubuh semuanya. Kebetulan tuh yang lain tuh lagi di kamar. Jadi saya begitu kejadian itu langsung teriak supaya yang lain keluar dari kamar.